Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Thursday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Meitei terrorist hon Saibol mol a lampi alai u phat chomkhat khongai nung uvin ana jom kit tauve. Meitei terrorist ho hin mol chunga duty post umna mun chan hi gari lutna thei dinga lampi semdoh ding agot u hidan in thulhut akimui. Saibol post a Kuki tah chanu hon duty abol jing nalai u ahin, Imphal East a kona ana kisol lut CRPF ho chu ana kitoldoh nung jeng uvin jong, Imphal East a kona kisol lut BSF ho vang kitoldoh lou lai u hidan in jong kisei e. Meitei terrorist hon Saibol muna lampi alai u chu khangthah ho adeh a amuna um village volunteer ho alunghansah lheh jeng tan, ipi hung soh kit ding seithei ahitapoi. Imphal West District Lamsang Police Station hopsung 5th Manipur Rifles ho camp khat sunga drone bomb ni ana kikheh khum e tia ngohna abol u chu Kuki CSO Committee on Tribal Unity CoTU hon ana donbut uvin, chuche thu kisei ho chu jou thu ahibouvin, phaicham media hon, Meitei media hon apat thu ahibouve tin aphongdoh uve. Kuki CSO Committee on Tribal Unity hon aseibe nauva chun, gal le tol jeh a Kuki ten hesoh gentheina sangtah kathoh nung uva, chutobang drone hoitah tah ho galbolna manchah dinga kachoh uva, kamanchah u dana kisei chu ngolhoi tah ahi tin Kuki CSO Committee on Tribal Unity hon aphongdoh tauve. Chule CoTU hon aseibe nauva chun, Kuki chate ho mi sang tamtah relief camp a um uvin, hahsatna tamtah athoh uvin, neh le chah lhahsamna, lou le ai lhahsamna, themjilna lampanga hahsatna ho le hahsatna chom chom athoh jing u ahi tin CoTU in aphongdoh uve. Media hon thudih khultoh louvin Kukite suhminsetna dingin thusoh asodoh uve tin jong Committee on Tribal Unity in media ho themmo achan uvin, journalist hon alang alanga thusoh ho adohtoh uva, akholchen uva, thusoh ho asodohna ding uvin Committee on Tribal Unity in ngen jong ana bol uve. Kukiten kum 2 sung dihchet hi hahsatna kahin thoh u ahitan, hiche gal le tol hi Kukite suhminsetna dinga jong Meitei hon ana boldoh u ahi tin Committee on Tribal Unity in aphongdoh uve. Media hon thu adih a asodohna ding uvin jong Committee on Tribal Unity in avelin ngehna ana bol kit uve. Sangaikot Police Station hopsung Haopi Molin mol chunga kani lei kibol ho chu police ho le Narcotics and Affairs of Border, NAB staff ho chukit le 36 Assam Rifles hon achesa January nisim 15 nikho chun kani lei 4.8 acres chu agavat lhahpeh tauve. Combine team hon kani lei bol ho koima amatdoh umpon. Kani lei kibolna muna chun kani ga amu achang kikhe lhalou lai kani mu gup jong agamudoh uve. Chule Ukhrul District, Yaolin mol chunga kani lei kibol ho acre 60, pari 60 chu Ukhrul District Police ho le 6 Manipur Rifles ho, chule BSF ho chukit le Assam Rifles hon janhi Wednesday nikho chun agavat lhahpeh tauve. Meitei terrorist Arambai Tenggol Unit 2 Andro Branch hon Imphal East District hopsung Kairang Mayai Leikai a cheng Pangal pasal khat MD Nawaz kitipa chu apuimang uva atha nung u chun Arambai Tenggol Unit 2 Andro Unit ho ana kilep uvin, janhi masa Tuesday nikho chun thuphon ana bol uvin, koi ahi kihelou mi phabep hon Arambai Tenggol Unit 2 ho minin khamnathei bol ho mi phabep ana man uvin, amimat ho mi khat in thina atohna chunga Arambai Tenggol Unit 2 Andro Unit hon kahetphah peh pouvin, chuche thilsoh chutoh keihon kijopmatna imacha kanei pouve tin suhthengna khat ana bol uve. Chule Arambai Tenggol Andro Unit hon aseibe nauva chun, chuche thilsoh a panla ho chu Arambai Tenggol Andro Unit hon kaman uvin, police ho khut a kana pelut tauve tin jong aphongdoh uve. Police hon aseinauva chun chuche Pangal pasalpa thina tohpa MD Nawaz chu Arambai Tenggol hidinga ginmo hon aroom sunga konin January nisim 14 nikho chun agapuidoh uvin, apuimang nung uvin athilong chu Wednesday nikho chun Thoubal District Hospital a mudoh ahi tin aphongdoh uve. Arambai Tenggol hon chuche thina tohpa Pangalpa chu sum le pai demand bolna dinga ana puimang u hidingin police hon agingmo uve. Arambai Tenggol hon Pangal ho chunga thilse abol u hi tamtah vei ahitan, tunaicha jong chun Kwakta a kona Pangal pasal khat chu vohsa akama ana hetpeh uvin, avo uvin kilom lou tah in ana bol uve. Chuche thilsoh a jong chun Pangal ho ana lunghang thei lheh jeng uvin. Ahinlah Leishemba Sanajaoba in Pangal CSO ho chu ana jol lungdam tai. MD Nawaz that ho police hon ana mat ho chu mi gup ahiuvin, S Chingkheinganba, CH Sanatomba, S Somorjit, Maibam Bokenjit, A Jiban Singh le CH Mani Singh holoi ahiuvin. Police hon chuche chungchang thu a chun kholchilna apan tauve. Hiche mi gup ho chun amaho nopna tah le amaho hetna tah a Pangal pa chu athau ham, ahilouleh Arambai Tenggol lamkai ho thupehna noiya athasah u ham hetdohna dingin police hon kholchilna apan tauve. Arambai Tenggol General Headquarter a konin Commissioner Munindro Mangang kitipan suhthengna khat ana bolin, MD Nawaz that ho chu Arambai Tenggol a ana pang mi phabep ho, Arambai Tenggol member lui ho le akithokhompi ho ahiuve tin aphongdoh in. Chule police hon chuche chungchang thu a kholchilna aneinauva, Arambai Tenggol General Headquarter in police ho kanungthop jing diu ahi tin Arambai Tenggol General Headquarter in aphongdoh tauve. Arambai Tenggol General Headquarter in MD Nawaz kithana thu toh kisai chun, Arambai Tenggol Unit 2, Andro Unit chu suspend abol tauvin, hetsahna um kit kahsea, Arambai Tenggol Unit 2, Andro Unit chu suspend kibol ding ahitai tin aphongdoh tauve. Security Force hon achesa January nisim 14 nikho chun, Imphal West District hopsung, Uripok muna um, dukan sung khat a kon chun Meitei terrorist mi ni, Kailedon Dongle a pang tax collector teni chu ana mandoh tauve. Chuche Meitei terrorist KCP teni chu KH Sanaton Singh le TH Tiken Singh ahi lhonin, amani chu sum le pai phabep toh, four wheeler gari kangli nei khat toh police hon ana matdoh tau ahi. Chule Kanggui District hopsunga um, Salam Patong khosung Meitei hon ana lhah nau khosunga kon chun, Thoubal Police hon galmanchah tamtah ana mandoh uve. Galmanchah amatdoh ho chu 9 mm CM magazine khat, number 36 hand grenade li, meichang chang 27, empty case 117 le galmanchah adang tamtah ana mandoh uve. Chukit le Kanggui District hopsung, Aigejang khosung toh, Meitei kho Leimaram kikah vel a kon chun, Bishnupur Police hon galmanchah tamtah ana mandoh uve. Galmanchah amatdoh ho chu 51 mm mortar tube launcher khat, SLR khat le magazine khat, sniper rifle khat, 40 mm lethot bomb chang li, SLR meichang chang li, number 36 hand grenade li, smoke bomb khat, 12 bore meichang khat, 303 blank cartridge nga, rubber bullet gup, tear smoke shell 50 mm thum, tear smoke shell 135 mm khat, malcha kithun tear smoke shell chili khat, stun shell thum, high explosive Mark 1 khat, wireless set ni le sepai uniform khat le ni ana mandoh uve. Eastern Nagaland People's Organization, ENPO ho le Nagaland Government toh Government of India noiya Ministry of Home Affairs palai hon kihouna anei nauva chun, Eastern Nagaland People's Organization, ENPO lamkai ho mi 13 apang uvin, MHA palai ho chu AK Mishra panna a mi thum ahiuve. Chuche tripartite talks chu Chumukedima, Dimapur a ana chelha ahin, nidan nga sung akihou jou nung uvin, Eastern Nagaland People's Organization, ENPO lamkai hon Financial, Executive le Legislative Autonomy ti chu Centre a kona sum le pai atumbeh a pe ding le atumbeh a ENPO ho akivaipohna ding thu ho apanlou jeh chun, ENPO lamkai hon document khat jengcha in jong sign bol pouvinge tin sign ana bol nom tapouve. Tuchunga tripartite talks anei u hi anivei channa ahitan, ahinlah ENPO ho lungdei bangtah ahilou jeh chun, ENPO ho alungphamo thim tauve. ENPO hon Government of India henga demand tamtah jong ana pelut uvin, atumbeh a akivaipohna ding u ENPO in demand abol ho tailou, demand dang ho jouse chu Nagaland Government palai ho le Ministry of Home Affairs palai ho chun ana noppeh u hidan in jong ENPO lamkai hon aphongdoh uve. ENPO hon Central Government noiya sepai battalion khat hondoh hina dingin demand ana bol uvin, chule Village Guard semdohna dingin jong demand ana bol uvin, demand abol ho chu Government of India in anoppeh u hidan in jong ENPO President pan aphongdoh e. ENPO President pan aseibe na chun, ENPO in demand kibol chu state pilhing khat semdoh ding hi ana hin, ahinlah Government of India in Frontier Nagaland Territory semdohna dinga anopnau ana pehsau ahi tin jong aphongdoh e. Chule amapan aseibena a, Government of India in athusei ho ahin pehchah uva, athusei ho ahin suhbulhit diu kinemin ngah phot u hite tin jong aphongdoh e. ENPO President pan talksa akihounau thuchen ho kimkeiya seidoh ding vang chu anompon, avela meeting aumloi ding jong akinepna thu ho ana phongdoh in, tuchunga akihounau chu alolhing nai tin amapan aphongdoh e. ENPO ho le Government of India hon talks masa chu achesa December nisim 13 nikhoa New Delhi khopia ana nei u ahin, Government of India in ENPO ho chu full statehood peh ding agot lou vang u chun Frontier Nagaland Territory kiti khat semdoh peh ding, Nagaland boundary keh lou ding. Ahiala chuche ENPO ho gamsung sea chu Nagaland government thaneina imacha umlou ding, kivaipohna ho jouse ENPO gamsunga government natong ho thuneina noiya um ding. Chule mipi hon alhendoh ho MLA hon chuche ENPO gamsung Frontier Nagaland Territory gamsunga vai apoh dingu, chukit le financial autonomy anei dingu, centre a kona direct tah a sum le pai amu dingu, fund amu dingu tia Government of India in ana noppeh sau ahitan. Ahinlah kihoulhahna achaina vang ana umlou lai ahi. ENPO noiya um gam ho chu district gup ahiuvin, Kiphire District, Longleng District, Mon District, Noklak District, Shamator District le Tuensang District ahiuve. ENPO hon 2010 kum a kipat Eastern Nagaland demand ana pat u ahitai. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin mangpha.